IFM News. IFM Go News. ahead. Lokal. Madam nama iti panagapitan ti pagay iti agtapos iti bulan iti Pebrero. Maragsakan di Mandalon iti Lawag City Idol Bernard gabot repintas iti panagpasada iti mula pagay tawan dagiti didigra masimang bay iti bukod tay nga lugar iti agdama ket madaman ti panagtangken dagiti bagas dagiti nga pagay para pelang kanatoy first second cropping season iti reto nga panagmulan iti pagay kumpiyansa iti Manalon nga makabawi iti panakalugi iti napalabas katawen gapu iti sarno nga bagyo simang bay iti bukod tay nga probinsya iti agdama ket patyen dagiti Manalon iti Lawag City nga babaen ket iti napintas nga panagdakkel dagiti mula pagay ket dakdakkel met lang iti mapasterda iti panagmumulaan nagyaman dagiti farmers gabot sakbay pa iti panagmulaan ti pagay ket adun dagiti ayuda nga nipaay manipod iti LGU iken kasarin ti Provincial Government of Ilocos Norte libreng bulubon libreng irik nga inbulubon kasama rin libreng abuno nga nipaay kadakwada adabel iti farm machineries nga naibunong kati farm individual farm group iti Ilocos Norte nga siya taka-beneficiaran dahil iti farmers iti bukod tayo nga lugar manglamnama dahil iti farmers nga saan kung mga lumaka iti presyo kabarabari makabrod at gastusen nga nag-trade ken nagpamula ti pagay iti deto nga sa cropping season tawen 2024. Damag pelang manipod mismo iti kataltalunan Idol Dennis Gabriel Alipio tatak RMN.